Паян Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ мухтавлӑ кун. Сталинград хулине нимӗҫ фашисчӗсенчен хӑтарнӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Ҫакна халалласа Чӑваш наци музейӗнче ветерансене чысларӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин пулчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи чи хӑрушӑ ҫапӑҫусем Сталинградра пулнӑ. Тӑшман ӑна тӗппипех пӗтерес тесе ултӑ уйӑх та икӗ эрне тылланӑ. Унта Чӑваш Енри пин-пин салтак юн тӑкнӑ. Ҫав тискер ҫапӑҫусене хутшӑннисенчен республикӑра халӗ 21 ҫын кӑна юлнӑ. Ҫиччӗшӗ Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Тӗлпулӑва вӗсенчен иккӗшӗ килме пултарчӗҫ. Ҫӗр-икӗ ҫула кайнӑ Ксения Редьковӑпа тӑхӑрвунпиллӗкри Александр Рыбаков. Вӗсем пухӑннисене вӑрҫӑри нихҫан манӑҫми йывӑр кунсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Сталинград катаранах ҫунни курӑнать. Хӗп-хӗрлӗ пӗлӗт ҫунать. Кашни кун, кашни кун мӗн чул салтак вилет. Окружить тунӑ-ха Сталинградне кругом. Мӗнле жалко пулса ҫармӑс салтаксене вилнине курсан куҫҫуль тухать. Сталинградра вӑрҫӑ пынӑ чух унта пурӑнакансен йышӗ пин хут чакнӑ. Радиопа Левитан сасси фашистсене темиҫе хут та хуларан тухма ыйтнӑ. Ҫавах та Паулюс армийӗ ҫӑмӑллӑн парӑнман. Хамӑр салтаксем командирсемпе лайӑх командовать туса все равно ҫӗнтернӗ. Сталинградри ҫапӑҫусем иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинчи лару-тӑрӑва тӗпрен улӑштарнӑ. Малалла йывӑррӑн пулсан та ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн ҫӗнтерӳ пуҫланнӑ. Ҫак паллӑ кун юбилейӗпе хисеплӗ ватӑсене Чӑваш Енри ветерансен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Николай Семенов саламларӗ. Сталинградри ҫапӑҫусене хутшӑннӑ ветерансене районсенче те чысларӗҫ. Красноармейски тӑрӑхӗнчи Пикшикре пурӑнакан Нестер Васильев, сӑмахран, нимӗҫе пулеметран персе тӗп тунӑ. Пен окружать тума пулнӑ немцсене Сталинград патӗнчен хире-хирӗҫ пулса Северпа юг пӗрлешмелле пулнӑ. Вара эпир хирӗҫ пулса пирӗн гвардейский 15-й гвардейский дивизине Сталинград крупновкине пӗтерме хӑварчӗҫ. Основной сила Хӗвеланӑҫнелле хӑваласа кайнӑ немецсене. Район администрацийӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Яков Григорьев фронтовик патне республика Пуҫлӑхӗн саламне илсе ҫитерчӗ. Эсир пӗртен-пӗр ҫын пирӗн Красноармейски районӗнче ҫак Сталинград вӑрҫинче участник. Пӗртен-пӗччен кӑна тӑрса юлнӑ. Эсир ҫӗнтерме пултарнӑ, эсир нимӗҫсене ҫавӑрса илнӗ, вӗсене тӗп тунӑ, плена илнӗ, эсир хӑвӑр сывӑ юлнӑ, уншӑн та сирӗн савӑнмалла. Чӑваш Енре халӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнӑ сакӑр ҫӗре яхӑн ветеран пурӑнать. Пурте вӗсем 90 ҫултан иртнӗ. Вӗсен паттӑрлӑхне манмасӑр тӑнӑҫ пурнӑҫа упраса пурӑнасчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.